Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat-sahabat pintar sekalian. Pada kesempatan ini saya konsultan properti Pekanbaru Dani Jahri Saragi dengan nomor HP atau WA 0852 631 03255 0852 631 0852 631 03255, menyampaikan kepada Bapak Ibu tentang beberapa desain rumah yang bisa kami bangun ya, mulai dari rumah sultan ya, mulai dari tepi 200 per 200 dengan harga mulai 1,9 miliar dengan semi varnish besar 70% ya, mulai dari ruang tamu, ruang keluarga, kamar mandi. Untuk itu percayakan kepada kami untuk membangun rumah impian Bapak Ibu ya. Kantor kami ada, legalitas juga ada, dan bisa legalitas ada, kantor jelas ya. Kantor berada di Jalan Duyung dekat Jalan Nangka, Mall SKA Pekanbaru. Begitu segera percayakan rumah impian Bapak Ibu kepada kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.